Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Taner Yılmaz, Hacettepe Kulak Burun Boğaz'dan. Bugünkü konumuz kronik öksürük ve boğulma krizleri, yani gırtlak spazmı. Bu iki hastalık birlikte bulunabileceği gibi ayrı ayrı da bulunabilir. Yani tek başına sürekli öksüren birisi olabilirsiniz veya arada bir boğulma krizleriniz de gelir veya sadece öksürürsünüz veya sadece boğulabilirsiniz. Bu hastalıklar genellikle hekimler tarafından pek tanınmadığı için uzun yıllar tanı almazlar. Bu sadece Türkiye'de tanınmıyor değil, yani Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa burada da tanınmıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan bir hastam, ben 10 yıldır öksürüyorum doktor bey diye geldi ve ilaçla düzeldi. İsveç'te yaşayan bir başka hasta, boğulma krizlerine giriyor. Senede bir gelir, gırtlağına botoks enjeksiyonu, özür dilerim, gırtlağına kortizon enjeksiyonu yaparım, boğulma krizlerini yaşamaz. Bunun sebebi bilinmiyor. Ancak bilinen iki tane sebebi var. Bir tanesi gribal enfeksiyondur, üst solunum yolu enfeksiyonudur. Bir diğeri de guatr ameliyatı oldu. Tabii bunun dışında, yani üst solunum yolu enfeksiyonu sonrası başlamamış olan bir yığın hasta var. Diğerleri bilinmeyen sebepler olarak söyleyebiliriz. Burada sebep gırtlağın sinirinin fazla görev görmesi. Gırtlağın birinci görevi ağzımızdaki salyanın, yediğimiz içtiklerimizin akciğerlere gitmesini engellemektir. Bunu yapan bir sinirimiz var. Bu olması gereken normal görevi. Ancak bu görev abartıldığı zaman kişi kronik öksürük ve boğulma krizlerine yakalanabiliyor. Bu insanlar gülerken öksürük krizine, bir şey yer içerken öksürük krizine takılıyor, konuşurken öksürük krizine takılıyor, öksürük krizi sonrasında boğulma krizine takılıyorlar. Bu insanlar sosyal izolasyon yaşıyor. Yani misafirliğe gitmiyor, restorana gitmiyor, sinemaya gitmiyor, tiyatroya gitmiyor. Tamamen dünyadan uzak bir hayat yaşıyorlar. Ancak bunların aslında tedavisi çok kolay. Herhangi bir kimyasalın solunması, kolonya, parfüm, deterjan, diğer temizlik malzemeleri, çamaşır suyu, atağı tetikleyebilir. Sıcak hava, soğuk hava, kuru hava, nemli hava, rüzgar, tozlu hava, tozsuz hava, polenler, polen olmayanlar. Yani her türlü aslında normalde gırtlağımızı uyarmaması gereken uyaranın gırtlağımızı uyarması ve gırtlağımızın kendisini kapatması veya öksürmesiyle, o da bir koruyucu refleks sonuç itibariyle ortaya çıkan bir klinik tablo bu. Tedavideki görevimiz aşırı görev yapan siniri terbiye etmektir. Bunun için bir hap alınabilir. İkincisi gırtlağa soldan sağdan kortizon enjeksiyonu yapılabilir. Üçüncüsü, eğer bunlar düzelmiyorsa gırtlağımıza botoks enjeksiyonu ile bu sorunlar ortadan kalkar. İlaç bazen bir ay işe yarar, bazen 2 ay, bazen de bir daha hiç bu hatayı yaşamayabilirsiniz. Ama bazen de ilacı kestikçe bu ataklar tekrar geri gelebilir. Muayenemiz tamamen normaldir. Bazen guatr ameliyatı olmuş olanlarda tek taraflı veya çift taraflı ses teli felci bulunabilmektedir. Herhangi bir akciğer hastalığını atlamamamız gerekir. Sağlıkla kalın.